ati hwnna di fod yn challenge amazing. So obviously mae'r Donald Gordon Theatre, dyna di un o'r llwyfannau mwyaf anfarth, nid ym Mhrydain, yn Ewrop. Da ni di just really trio ymestyn mewn i creu byd sydd yn gallu llenwi'r stori a llenwi potensial y drama i fod yn really bold a delgeisiol. Hefo Gwisgoedd, oedd yn really bwysig i ni fod nhw'n teimlo fatha pobl go iawn. Obviously, yn y stori gwreiddiol, mae bendigeidfran yn cawr, pethau fel yna. Ac da ni di sort of trio fynd ffwr o hwnna a really wneud nhw teimlo fatha pobl sa ni'n sort of recognisio dydd i ddydd. Pan oedden ni wedi dechrau meddwl amdan be fysa'r goron, da ni wedi bod yn edrych ar lot o bethau sort of euraidd a pethau oedd wedi cael ei darganfod yn llyn cerrig bach a pethau fel yna. So dyna oedd y sort of inspiration gwreiddiol ni ar gyfer hwnna. Does am llawer o gyfleoedd i creu rhywbeth ar sgêl yma yng Nghymru. So mae hwnna wedi bod yn really gyffrous fel profiad. Ac oeddwn ni really eisiau ymestyn mewn i creu rhywbeth mawr, gwthio'r boundaries o be mae bobl yn ddisgwyl i ni greu fel artistiaid yn gweithio yng Nghymru.